Nyob zoo lub sij hawm tshiab na, hnub no ces peb cov niam hlob niam ntxawm kuj yuav los hau qhaub piaj noj, los hau qhaub piaj thiab yuav los ua xuas xuas noj thiab no. Ces teeb lauj kaub rau hauv no yuav ua no qhaub piaj no. Ces ho ua peb daig nqaij ua kua xwb. No ces kuj tsis tau tuaj coob, tshuav peb ob peb leeg, peb ua ntej tos na. Tsis tshuav cov niam hluas thiab cov nyab thiab lawv kuj tsis tau tuaj thiab. Ces ib pliag me no thaum twg hauv siav ces mam li hu lawv. Li no ces los muab cov lub xib no hlais, muab phua ob sab ob sab thiab. Muab cov nceb no, nceb thiab ko taw qaib, muab txhoov. Khoom txhij yog qab mas peb twb tsis muaj khoom txhij. Yog kuv ces kuv hais yog lawv ua laib no kuv nquag noj zog, tab sis kom yus ua no ces yus yeej tsis tshua nquag heev. Nyob no hnab nws ua rau qhaub piaj. Ua niam tais koj puam le xej los txog tod lauj. Tais nyob tid tam no thiab los. Phua kiag mas tsam koj laj laj ua. Muab lub tog tom ntxawm huab ua sab tom koj no. Tsam kuv phaj tsum yuav tas, kuv phaj tsum no thaum kuv nyuam qhuav nqa tim tsev tuaj tshiab tshiab tas zog tab sis mas peb muab dai saum no cua loj es ya poob puag tod, ya poob puag tom no es cia li. Qhov zuav tag koj ces yog peb muab dai ntawm es poob mus. Muab lub tog tso kom thiaj thiaj. Kuv thiaj lab siav. Koj khaws, puas muaj? Puas muaj hov? Me tub saib me tub nqa mus tug a, nkag hauv niam hlob Nyiaj tsev koj a. Muaj tooj rau nkag koj. Txiav ib lwm ntxiv. Coob coob thiaj lab ib leeg zog. Sim no ces yuav los de phav npoob. Lub thoob tuaj txawb no, yuav tuaj de phav npoob coj pais xyaw rau es xuas noj. Cog los ib nyuag nam phav npoob me aiv no ces yuav los de phav npoob. Muab dam du lug no thiaj li hlav. Ces phav npoob ces noj tib co ko ntev ntev li no. Ces rau kiag lub xib thiab ua no rau ces ntxim qab tshaj plaws li. Kuv lub ntawd tas los yuav tau ob lub ntawm Thaib tuaj kiv kis os, ntawd nyuam qhuav tawm. Yog peb ho qhuav piaj ne, tab sis peb noj tas ntshe cov koj tsis tau siav os. Yog, koj noj rau. Hau cov tom koj siav ces mas hau cov no ces mas noj yom, thiaj li. Cov no mas nws siav sai sai cov no. Ib sim ces tib lauj kaub tsis muaj kua li na, yog rau cov. Nws twb tau rau hnab no na. Hnab koj, hnab koj rau, hnab koj rau thiaj tsis qab. No koj hnab, ua fawm yog tsis muaj hnab koj ces tsis qab li. Ntsis kuv tseem pais nug poj mos tias poj mos puas muaj, poj mos tias poj mos muaj kawg, kuv tias yog muaj ces koj tho yog ib qho, ces kuv tho tas os. Ib hnab cas 25, Ntxawm Huab nws hais kuv tias ib hnab 60, Ntxawm Huab hais. Kuv tias yog 60 ces peb noj thaj mab xaj. Kuv tseem Ntxawm Huab tias 60 peb noj thaj mab xaj li, nyab Tsab hais xwb. Kuv pais nug na ho 25, kuv tias yog 25 ces ua ib hnab thiaj tsis qab. Muaj nyab Tsab no tsis hau lub xib no peb noj lawm. Koj tej niam paub tias yus yuav lawm los cas. Zoo siab hnub no nej cov phooj cov ywg kuj tuaj koom peb sawv daws thiab. Muaj cov niam ntxawm, cov niam ntxawm tuaj koom peb sawv daws. Muaj dab tsi los tab sis yus lub siab loj loj ces peb xav maj khi peb yuav ua thiab peb ua xwm xuas, muaj dab tsi los yog tau tho. Poj niam xwm xuas khoom, poj niam kom kuv thawj cov phooj ywg na. Yog poj niam zoo tab sis tus no yog niam dab laug na, tus no niam dab laug, dab laug Tsab Vam, tus no Ntxawm Tsav yom. Qhov koj yuav ua kuv ib lo npe no tis npe los kuv tsis xaiv, kuv tsis xaiv npe los tab sis kuv tuaj ib lo npias. Los nyiaj no, los nyiaj tuaj los kuv mus tuaj ib lo npias. Tsis yog koj nab thib muab na yom. Lub npe los no kuv tsis xaiv na, kuv tsis ua na. Yawm txiv niam tais tau, yawm txiv tuaj tias koj yog yawm txiv los no. Yog tias kom kuv xaiv, kuv nej tub caw kuv. Tias seb txiv Huab wb phim lub npe los zoo li cas. Tsis mas, yawm txiv ev kuv cas xaiv lawm. Lam xaiv pw xam cia tseg xwb. Xaiv cia los niam tais lawv yeej niam tais yawm txiv tsis kom zoo na. Es lawv tub caw lawv tso koj lub los kav liam tab sis mas koj ntsej lub ntsej muag ho phim lub npe zoo cas. Yog koj xav ua ntawd koj tsum hu cab mus ntej tus niam neb tuaj kuv ua lub no xwb os no. Niam lawv yeej xaiv lawm. Ntxhoo, Ntxhoo, xaiv lawm mas tab sis yus lub Noj kom no, tais muab lub tsho loj no noob hnav tso no no noob. Nqa los. Nqa tsho loj tuaj noob na. Ntxawm Huab, koj lub npe hu cas na? Nug koj lub, tais Huab lub xwb lub no na. Lub npe lawv tias niam Huab. Tais kuv nug koj lub os. Npe peb tag kis. Qhia lauj, tsis qhia cas. Kawm nug dab tsi laus laus, rov qab nug yus lub npe hluas ces yus xu xu siab. Kuv xav tam sim no kuv xav toob kas koj lub npe thiab Huab lub npe ua ke os. Toob kas neb ob lub npe ua ke. Muaj neeg nug. Kuv yuav muab txis los ua ke os. Kuv muab neb ob lub npe txis los ua ke na. Ces Iab Huab yom. Iab Huab no mas yuav ua cas thiaj li lub npe thiaj zoo. Koj lam xav tso tseg xwb. Iab thiab Huab no mas, ub, ces kuv xav tau, yog Iab thiab Huab no, kuv xav tau. Npe tsis sib raws yom. Muaj ntsis cov nyom. Niag phauj Paj Npliam lub npe Paj no. Niag Paj thiab niag Npliam. Kom tsis sib haum li yom. Ces tsis pub kom sib tau na, hu kom zoo.